Pernah bayangin katak yang mirip daun mati? Ada loh. Namanya katak daun segitiga. Katak ini tinggal di hutan hujan tropis dan jago banget berkamuflas di punggungnya yang berwarna coklat muda hingga coklat tua, membantu mereka bersembunyi di antara daun-daun. Uniknya lagi, suara katak ini kayak trompet metalik loh. Keren nggak katak daun segitiga? Selalu jaga alam sekitar, dan hati-hati kalau kamu menginjak daun kering ya. Jangan-jangan katak jenis ini